taas takaisin minun kanalilla! Täiesti uudesta kohdasta. Kello on 7 õhtul. Tänään on 12. januar ja me olemme joutuneet praami järjekorda. Tsekkatke seda. Meillä on päris paljon praamini aega. Jörn soob kommi. Kommidega ma ostsin ära lapsi suht terve tee. Snäkkide ja värkidega. Sest jah. Me ei vaadanud väga praami aega, lihtsalt üritsime kodust nii ruttu liikuma saada kui võimalik ja sattus nii. Okei, et praam läks just ära ja üldsegi mul ei terve tee hull liiklusärevus ikka. Täna on, kas seda, et maikis ühki? Täna on täpselt see mingi lumetorm ja pime ja lumine ja libe ja hirmus, aga järgmisena siis praami peale ja minu mõelest seal... Annasi valga kommi! Yes boss! Terve tee lihtsalt, anna toda! Aga minu mõelest seal teisel pool läheb alati see sõit juba nagu kiiremini. Ma ei tea, kas mul... Sa oled võibolla ära söönud kõik juba. Varsti tuleb issi ja me lähme spaasse. Me oleme jõudnud Kuressaare Selverisse ja ma lihtsalt vaatasin kella. Kell on 20.52 ja me oleme... Võimest maksime kell 5 tulema, see tähendab seda, et me oleme kell 4. No, kell 4. See tähendab, et me oleme 4 tundi juba suundunud. 2 väikse lapse plus koeraga spaasse. Nagu... Austalt öeldes, väga uhkendana. Praamisõit oli nii hektiline kuidagi. Sest jah. Mu selg segab ka. Mu selg on jätkuvalt valus, on ju. Et ma ei saa, nagu ma ei saa näiteks naali võtta sülle. Ja naal on juba väga kassuv sellest autosistumisest. Aga nad on väga tublid olnud. Lapsed on väga tublid olnud. Ja meie ka. Nii et... Varsti jõuame juba spaasse, mis on nagu parim preemia peale seda trippi, on jõuda spaasse. Aga siin Saaremaal ei oleks nagu lumetormi üldse olnud. Sõbrad, we made it! Me jõudsime spaasse, me jõudsime oma tuppa ja ma räägin natukene vaikselt sellepärast, et mul õnnestus panna Noel magama. Lihtsalt kell on nii palju juba 21.41. Ta läks, ma ei tea, 3 minutit tagasi aala. Ja ta magab meil siin peretoas, vainituas. Siin on üli hea see lahendus, et ta saab seal eraldi magada. Me saame veel chillida. Ja Björn on nagu viisaval suur laps, et olla nagu meiega koos. See on tema eluunistus. Nagu ta tuli uksest, siis küsis, kas see on tema voodi. Ma ütlesin ei, et see on Noeli võrakas. Ja siis ta ütles, oi, aga kus minu voodi on? Ma ütlesin, et sa saad emme ja issiga koos magada. Ja ta oli nagu nii õnnelik. See on ta mingi eluunistus, mis ei täitu. No see täitub väga varva. Nii et uskumatu on see, et see tuba, me oleme selle juba nii sassi ajanud, nii palju asju. 2 lapsega 8 ööks spaasse on lihtsalt. Siin oleks nagu pomblahvatanud, vaadaki see. Maiti on ka meiega, siin on tema söök ja jook on ju. Maiti lihtsalt on nagu kõige tublim, nagu ta on nii tubli koer, mul ei ole sõnud. Ja tema pidas kõige paremini vastu. Ja nüüd siis ma viskan lihtsalt oma siia mõnusasse voodisse pikali, sellepärast et Björn ja Mikk läksid spaasse. Mu pere on juba siin, nagu päeval nemad jõudsid varem. Lihtsalt ei jõudnud varem, mul on nii kahju sellest, aga thank God, et meil on nüüd nagu 1,5 päeva siin täielikult puhkust. Ja ma olen väga excited ja siin toas on hästi mõnus soe ja ma valasin endale ühe pokaali mulli selle eest, et we made it, nii et cheers puhkuse terviseks. See vanus, mis Björnil on juba, on selles mõttes minu mõelest nagu nii äge, et ta nagu oskab nii
niimoodi nautida, nagu meie juba neid asju. Ta saab nagu kõigest aru ja on mega excited. Nii et, jah, tuleb üks mõnus spa nädalavahetus. Ja ma muidugi täiega ootan hotelli hommikusööki. Ma ei peagi hommikul hakkama kokkama, vaid me lihtsalt nagu viskame tuhlid jalga ja lähme buffeesse. See on lihtsalt nii mõnus, nagu üks mõnusamaid asju ka minu mõelest nagu hotellis olemise juures, nii et jah, väga ootan juba. Maiks või? Jah. Maiks on maas praegu. Sest hakkas vaata aukuma. Kas sul oli mõnus spaas või? Jah. Kas sa elad oma parimat elu oma krõpsude ja spa olekuga? Ma käisin sinise spaas ja suures. Ma ei kukkunud meie alla. Kas olid rõngaga või? Jah. Homme lähme ka spaasse või? Ei või? Emmega lähme ka ujuma homme, on ju? Jah, ühse jääb siia laiga. Võtame ka kaasa. Kas ka? Isi ja Noel tulevad ka? Jah. Me ärkame hommikul üles, me lähme sööma ja siis me lähme spaasse. Ka. Yeah. Ja Simonia. Ja Simonia. Ja Simonia. Lähe, jah. Sa nii nunnu. Sa oled nii pal... Kuum oled? Saunas käisid ka, või? Kutid, teisele poole, lähme sööma. Tere hommikust ja terve käng läheb koos hommikusöögile. No, keegi võib nukku ka. Ei võitu. No. No hea kohv on. Hakkama foto vaan minkä. Tämä on viimaa. Tulimme spaasse. Ja siin ei ole mitte kedagi. Oh my god, siin on nii mõnus. Vaadake. Õuebassein soojendusega. Külm on või? Vau! Kus on soojuspump? Mul on vaja seda soojuspump. Nii, ma jään nüüd siia. Tahad, et ma filmin? No, kui sa tahad. Näitad kraatsilist ujujat. Filmid praegu? Jah. Varbakontakti. Kohalik Saaremaa hüljes. Vaadake, mis trikke hüljes oskab. Mitte midagi. Mu emal on mingi SOS-olukord. Lähme. Mis mängu sa mängid, mees? Mis mängu sa mängid? Üheaastane versus kolmeaastane.
Noel on? Siin on Noel! Kus Noel on? Siin on Noel! Noel kadunud, Noel siin, Noel kadunud, Noel siin! Lähme kohe vaatame väikse tiiru Kuressaare peal, et käia poes. Ja praegu Mikk läks maikiga õue ja me vaatame, ma ei tea, äkki ma tahaks kohvi kuskilt võtta ja... Ja lihtsalt väike värske õhu käes jalutus seni kuni veel õues on valge, sest et pärast Noel teeb lõunune ja peale lõunund on juba pime. Aga ma arvan, et ma lähen täna spaasse veel, kuna... Ei, siis ma ei viitsin meiki teha, aga... Ja pärast õhtupoole tuleb Mikku perega, Mikku vanemad ja Mikku vanemend. Nii et meil on siin suur kamp koos. Me käime niimoodi iga aasta spaas kõik koos. Ehk siis me tegime jõulukingi, mina oma perele, Mikk oma perele ja siis meie siin oleme koos tõena, et nagu, jah, väga tore, väga mõnus oli spaas, nii et jah, sõike väsu tuleb peale ikka, kui kohe hommikul teid nii palju asju, nii et nüüd tunnen, et ma väga vajaks kohvi ja ma ei tea üldse, kust võtta, nagu ma ei tunne Kuressaare nii, Kuressaart. Ma ei tunne nii hästi, et ma teaks, kust võtta kohvi. Eegi peaks panema Instagrami ja küsima. Mis sa teed? Oh my god, kui sa oled? Jah, päris jäine värk on siin, on ju, päris liba. Ma ei tea. Kas paneme kindad Björn kätte? Jah. Siit saad riideid. Jõudsime poodi, tulime Maximasse. Ühes on valin. Lambist Maximas nii ilusad sõõrikud, ha? Anna, ma näitan sulle. Vaata see koht. Selle koha pead skaneerima. Me jõudsime tuppa tagasi ja ma tahtsin näidata teile assorti, mis ma valisin pönsist. Toorjuustu glasuuriga kaneeli rull, kirju koer, viineri brioche ja banana bread. Tulevad kõik meie poole ja äkki inimesed käivad neile süüa andmas siin, aga meie sõime oma saiakesed kõik ise ära. Neil on võibolla kõht tühi. Iisa, kui nüüd nad on, vaat kui palju parta. Kas lähme edasi või? Me oleme Björniga tutvumas ajalooga, samal ajal kui Noel ja Mikk puhkavad toas. Kas see on lahe või? Kus me oleme, Björn? Tunnelis või? Sa ei ole käinud sellises kohas varem? Põnev on ju?
seal teisel pool on kindlus. Pardid või? Oi, sul ei ole neid saapaid jalas. Vaata, kui vägev loss. Näed või seda suurt lossi? Ja vaata seda vanaaegset traktorit. Huvitav või? Parte minna vaatama või? Lähme tagasi või? Lossi hoovis. Käidud. Pilli lahe mänguväljak oli sinna tehtud, aga Björni arust oli lahedan tulla parte uuesti vaatama, nii et me vaatame parte. Meil juhtus täna spaas selline asi, et Björn tegi ägedaid vette hüppeid koos mu vennaga ja järsku ta läks nagu see tasakaal läks niimoodi, et ta läks pea ees. Vee alla, nagu raske saatada. Tegid kukerpalli vees või? Mul oli täitsa korra paanika, nagu Mikk isegi hüppas vette. Aga kõik läks hästi ja Björn ise nagu, tal oli täiesti üks taas puha. Aga miks ma seda räägin, on see, et Björn käib ujumistreenis, nagu ta on 3-aastane ja ta käib seal niimoodi aegajalt, mitte väga regulaarselt. Aga ma nägin täiega, et sellest on ikkagi kasu, kuna ta ei tõmmand üldse vett nagu ninna või nii, et oskab vee all hinge kinni hoida, oskab vette hüppeid teha ja oh my god, kui hea nagu, nii et me kindlasti jätkame nende ujumistundidega, ujumistreeniga kasvu aega ajalt. Ja nüüd, kas sa jääd tuttu ka või? Ei. Sa võiks tuttu jääda, sest meil on pikk õhtu ees. Seda. Ei, alumist. Ma ütlesingi. Tubli. Ma olen oma. Jää, tõudikene vanem otsis sulle uue rõnga. Aitäh, ma olen oma. Tubli, laps. Oh my god, me käisime just teist korda spaas ja kui kogu, nagu kui kõik meie pered poleks siis siin, siis ma arvan, et me ei lähekski mitte kuhugi täna rohkem. Aga ma pean ütlema, kui teil on mingi seljavaluvärk, spa, nagu saun ja vees lõõgastumine on nii hea ravi seljavalu kohta. Seljavalu nii hea ravi seljavalule. Ma tunnen, et ma olen nii palju paremaks läinud selle aja jooksul, kui ma olen siin olnud. Et ja need rohud üli head ja nii, aga nagu see saun ma tunnen eriti. Saun on ikka üks imeline asi. Ja ma ei tea, siiamaani on meie puhkus nii mõnus olnud, aga nagu ikka sellised mõnusad asjad, ma alati tunnen, aeg läheb nii liiga ruttu, nagu juba on laupäevõhtu ja oma hommikul me hakkame tagasi Tallinna poole minema. Aga kuna meie pered on siin, siis me ikkagi lähme välja sööma. Nii et vaatame, kuhu me lähme. Meil ei ole lauda kuhugi kinni pandud. Noel konkreetselt laamendab. Aga ma hakkan ennast siis panema valmis. Ja me proovime minna Kameleon lounge'i, sest et seda meie sõbranna Triinu, kes on Saaremaalt pärit, soovitas. Ja see on siin nagu reaalselt nurga peal. Nüüd me proovime sinna ja kui sinna ei peaks saama, meil on päris suur seltskond, siis vaatame edasi, nagu siin on tegelikult täitsa palju söögi kohti. Ja see on praegu oma ujumisriideid. Aga praegu oli spaas päris palju inimesi. Ja tellisime nii palju jooke kogu aeg. Et see teenindaja pidi minu mõist nagu kogu aeg tulema. Aga jah, ma hakkan ennast. Ma ei tea, ma olen nii nagu lõõgastunud ja läbi omadega. Ma ei suuda isegi rääkida. Ma ei tea või see Vita Liberata Beauty Blur
minu mõelest. Mul tundub, et see on täiega selle... Kas see on flawless filter või? Et see on täiega selle flawless filteri tuub. Aga võibolla nüüd ma jään liiga tume näost, et ma seda panen. Aga see on nagu OG. Mul kukkus kaamera maha, siis ma võtsin seda kui märki. Tehan tuli lihtsalt nagu pähe, nagu te nägite. Ma proosin väga palju neid uusi Revloni asju, et ma saaks neid nagu põhjalikult katsetada, tundma õppida enne, kui ma nendest räägin koostööna. Aga nüüd me lähme sööma. Nüüd on juba kõik valmis, nii et lähen mina ka. Nüüd tubli! Lumetorm on siia rajud. Then you can freeze them and take them in when we have so much basic stuff. Mina olen oma hullude beebi juustega jõudnud tagasi hotellituppa ja voodisse. Ja seal, sinna ka meil on lounge, ei olnud mingit probleemi saada kohta, kuna seal oli, see on päris suur koht. Iga päris suur koht ja söögid olid nagu väga head, et ei ole vaja lasta ennast selles interiöörist petta. Interiöör veits nagu sõike ajale jalgu jäänud, aga muidu nagu täiega positiivne üllatus ja täiega enamad toidud kõik olid rahul oma toitudega, väga selline mitmekülgne menüü. Eraldi mängu tuba, nii et jah, õhtus oli ka rahul, aga tegelikult noeli unaaeg oli, kohe ma tegelen suga mõiki, kohe ma tegelen. Ta nõues käin tõrge muretsage, seda on süüa juua, ma tean, ühesõnaga. Tegime nii, et ma tulin noeli, panin nüüd tuttu, sest kell on palju. Kell on mingi 10 läbi, kui ma oleks täna kodus olnud, siis ta unaaeg oleks olnud. Kell 8, nii et ta oli way past his bedtime. Nii Maiki, siin on sinu söök ja jook. Siin. Nii et nüüd ma mõinan siin tohas ja ma loodan, et Björn ja Mikk tulevad ka varsti. Siis ma saan nagu rahu. Kuigi nagu reaalselt see koht ka, see ka meile on lounge Johanist mingi paar sammu, nagu mingi järgmine tänav, ülejärgmine tänav, väga lähedal. Nii et mega mõnus, aga ja nüüd ma olen ikka päris väsinud. See päev spaatamine ja jalutamine ja kõik. Nii et hea. Meil on aeg viimaseks hommikusöögiks, kellel on 9.26, siis me magasime täna. Tund aega kauem kui eile. Ja seda ma jään kõige rohkem vist igatsema, et hommikul ei pea kokkama, vaid lihtsalt pane riidesse ja mine buffeesse. No nii, me oleme nüüd praami järjekorda jõudnud, nagu iga hea asi, sai see spa puhkus nii ruttu läbi. Nüüd me krõbistame siin parankasid, mis ma eile Maximast ostsime auto snackiks. Noel tegi väikse tuidu juba taga. Sõnaga... Ja oli üks tore nädalavahetus, midagi teissugust. Nii õnnelik, et võtsime selle trippi ette. Nii õnnelik, et meid kutsuti. Nii et suur, aitäh, et sa vaatasid seda vlogi ja näeme juba järgmise see suur aitäh, Johan Spaale!